Saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh keluarga saya dan kepada semua yang telah membantu saya dan mengusahakan untuk majlis ini. Terima kasih kepada banyak-banyak kepada mak saya lah, sama ada yang mak Jani, mak saya. Saya rasa bersyukur lah selama ni penantian saya sudah berakhir selama 12 tahun saya dengan Wardah Basri. Daripada zaman sekolah, inilah sekarang. Alhamdulillah, syukur. Ucapan untuk my bakal suami, thank you so much. Selama 12 tahun kita bercinta, you banyak sabar dengan I. I sangat appreciate and alhamdulillah hari ini hari bersejarah lah bagi I untuk kita. Thank you so much, I love you. I found myself dreaming in silver and gold, like a scene from a movie that every broken heart. On moonlight, and you pulled me close. Split second, and you disappeared. And then I was all alone. I woke up in tears with you by my side. Breath of relief, and I realized no, we're not promised tomorrow. Bismillah. Zamzur Hairi bin Zaharuddin. Ya, saya. Aku nikahkan dikau dengan anakku Wardah binti Basri dengan mas kawinnya sebanyak 2,000 tunai. Aku terima nikah Wardah binti Basri dengan mas kawinnya 2,000 ringgit tunai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Whisper of smoke, you could lose everything. The truth is, you never know. So I'll kiss you longer, babe. Any chance that I get, I'll make the most of the minutes alone with no regrets. Let's take our time to say what we want. Use what we got before it's all gone. No, we're not promised tomorrow. So I'm gonna love you.
Pada Hairi yang nombor 2, mengucapkan selamat kahwin baru dan semoga jodoh Ayi. Sebenarnya Hairi ni lebih manja dipanggil dengan Ayi dalam keluarga. Mengucapkan selamat kahwin baru dan semoga jodoh Ayi dengan Wardah kekal hingga jannah. Dan ingatlah tanggungjawab dah makin tambah. Jadi pimpinlah keluarga dengan sebaiknya. Selamat pengantin baru. Saya mengucapkan selamat pengantin baru kepada Wardah dan Ai. Semoga kekalan sampai ke anak cucu. Assalamualaikum. Saya mengucapkan selamat pengantin baru kepada Zamri dan Wardah. Semoga dimurahkan rezeki, dikurniakan cahaya mata dan diberkati selalu. InsyaAllah.